Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian khatimatul kitab, ini penutup daripada kitab Asraru Shalah. Nggih, mudahan malam ini tamat insyaallah. Amin insyaallah. Hamba datangkan pada ini khatimah, yakni penutup kitab tentang wasiat salat. Nggih, wasiat tentang sembahyang. Sebagaimana Nabi kita sebelum meninggal, Nabi kita berwasiat kepada kita seberataan, jagai sembahyang. Jagai sembahyang. Nah, jadi ternyata Nabi Muhammad pun berwasiat sebelum roh Nabi kita terpisah daripada jasad Nabi, Nabi bepasan lawan kita jaga sembahyang. Mudahan anak cucu kita, kita sekeluargaan, mudahan penyembahyang seberataan. Amin ya Allah. Maka sepantasnya jangan tinggalkan salat. Nggih, sembahyang lima waktu tu nah, jangan ditinggal. Selama hidup dan akal sehat. Jadi selama hidup dan akal sehat, selama itu kadada alasan kada sembahyang. Gitu ta. Hidup, akal waras. Berarti munnya urang itu hidup, akalnya kada waras, silahkan kada sembahyang. Ulun guru ai barangkali mulai isuk ampih sembahyang. Jar urang napa? Ulun insya Allah gigilaan jar. Nah, ayo situ. Handak kada sembahyang. Paham ai kalo? Nah, dinta. Jadi selama akal sehat, nggih, selama itu wajib sembahyang. Gitu, wajib sembahyang. Gitu. Dulu ada ziarah, waktu ziarah Wali Songo, waktu itu masih di Jawa Timur, Sunan Derajat. Sunan Derajat itu Lamongan lah, guru. Nah, Lamongan. Itu di Lamongan. Jadi waktu ke Lamongan, di situ ada namanya Sunan Derajat. Jadi waktu itu di tengah lorong, di tengah jalan, ada bis kita nih terliwati urang gila. Cuma ulun menyambat urang nang kada sihat, dinta, kada sihat. Jadi waktu di lorong di jalan itu, sekalinya urang gila ini kada sing salawaran, kada sing bajuan, batilanjang bulat pang. Ya kah, bugil kah jar urang. Nah, dinta. Jadi alhasil batilanjang bulat si urang gila ta. Nah, waktu itu di bis itu tetawaan. Tetawaan kalau maitihi nang kelihatan lato-lato gitu nah. Nang dua biji itu kan lato-lato jua gitu ta. Nah, dinta tetawaan gitu ta. Ada bisi lato-lato, Pak Ade? Nah, ada aja. Nah, dinta ta. Kita siang malam tuh lato-latonya ta. Nah, jadi begantung kelihatan ai nang tiga serangkai ta. Tetawaan sabisan. Waktu itu ulun agak sedikit pacah hati, agak sedikit miris. Mengapa gerang? Kita bepikiran sama ini, barangkali bisa tabagus gila daripada kita nang waras. Mengapa gerang? Kalau urang gila itu inya gugur taklif, gugur hukum, kada mukallaf, kada mukallaf, kada ada hukumnya. Ai urang kada waras nih, Bapak. Adapun kita nang waras ini adalah kewajiban sembahyang, adalah kewajiban puasa, adalah kewajiban nutup aurat. Ada. Berarti munnya urang itu kada menutup aurat, kada sembahyang, kada puasa, bedosa kada? Bedosa. Urang gila dak bedosa. Nah, jadi sekali lagi, munnya ada urang kada sihat, garis miring urang gila, kita nang waras ini jangan marasa rasa mulia pada si gila. Mengapa? Inya kadada kewajiban, inya kadada hukum. Umpat betakun, kira-kira adalah urang waras kada sembahyang? Ada. Jangan juhur, asar, maghrib, isya, subuh, Jumat haja ada yang kada turun. Jumat, Jumat. Jumat haja ada yang kada bejumat. Padahal seminggu sekali dua rakaat pulang. Seminggu sekali, seminggu sekali dua rakaat pulang. Itu gin digawi urang banyak. Lalu kada bejumat lah, umai. Di mana mahandak supan itu nah. Nah, dinta. Nah, berarti pahamannya urang nang waras meninggalkan kewajiban lawan urang gila, kira-kira bagus mana? Kada wani menjawab. Inggih, bagus gila. Jadi sekali lagi, mudahan sakaluargaan, mudahan paibadah. Mudahan sakaluargaan penyembahyang. Amin ya Allah. Sama itu ta. Inta. Mada dipikir-pikir sambahyang lima waktu tu nyaman, mudah, kada ngalih gawiannya. Dilalawasakan 5 manit, 5 kali 5, 25 manit, kada sawat satangah jam. Sahari samalaman 24 jam, dipotong satangah jam, 2-3 jam setengah. Kamana kita? Ka jamban sawat ha, makan sawat ha, guring sawat ha, mahadap Tuhan kada sawat lah. Aneh kalo manusia tu. Apa ada yang kada sembahyang ni nah? Jadi lucu urang tu, lucu, lucu, lucu. Nah, di tata lucu. Jadi kita berdoa mudahan sarumah tanggaan paibadah. Nah, karena salat itu syiar Islam. Satu dulu. Sembahyang itu syiar Islam. Syiar itu diambil kata-kata sya'run. Sya'run itu bulu. Iya kah? Bulu rambut. Karena bulu rambut itu sesuatu yang timbul pada kulit. Islam itu terkadang tertutup. Ketika kita melaksanakan sembahyang, berarti nampak urang tu urang Islam. Ya kalo, ini termasuk pakaian kita nih, nah, alhamdulillah, betetapihan, bekukupiahan. Ini syiar namanya. Syiar itu alamat tanda. Nah, di tata sya'airillah. Jadi sembahyang itu syiar Islam di tata. Jadi oleh karena itu, munnya urang sembahyang, berarti urang itu tanda urang tu Islam. Bahkan ujar Nabi, membedaakan antara urang kafir dengan urang Islam adalah sembahyang. Sama kita pundukan ai. Pundukan nih membedaakan kita, kita nang sekolah agama nih, lawan urang kada sekolah agama. Napa membedaakannya? Adalah amal soleh. Munnya pian tamat di pesantren, bulik ke kampung, ternyata di gardu jua, di jumbatan jua, di pinggir-pinggir jalan jua, bejuhur kada, beasar kada, dum-duman di tangan. Umpama contoh, ya kalo, nah, apa garang perbedaannya sekolah lawan kada sekolah? Mudahan terbeda. Amin ya Allah. Jadi bedaakan antar urang kafir dengan urang beriman dengan sembahyang. Bedaakan urang sekolah lawan kada sekolah dengan maamalakan ilmu. Nah, itu penting banget, syiar, syiar, syiar. Syiar itu alamat kalau kita belajar ilmu saraf. Maf'ul bih itu kan alamatnya dua, isim maf'ul. Waja, kama, darubun. Ya kah? Daraba yadribu darban fahuwa daribun, waja, kamat, rubun. Nah, alamat isim maf'ul tu dua, mim lawan waw. Ya kah? Madrubun. Ada mim, ada waw. Guru, bulihlah dibuang? Handak membuang satu ja. Ya kah? Jangan dibuang seorang seberataan. Oleh karena itu, qala yaqulu qaulan fahuwa qailun, waja ka maqulun. Asalnya maqulun. Buang waw. Cuma mim jangan dibuang. Inta. Sama pundukan. Dangarakan pundukan. Kena libur nih. Sa'ban ulangan nih. Kena Ramadan libur panjang nih. Jadi pundukan saran ulun, pasan ulun, munnya bulik ka kampung, nggih, jangan buang alamat santri. Alamat santri itu dua, satu kupiah, kedua tapih. Pian munnya handak mambuang sebuting boleh, buang tapih. Maksudnya besalawar. Jangan bulik betelanjang, jangan. Paham ai kalo? Ayu ja besalawar bulik, ayu ja besalawar pian bulik. Cuma jangan buang kupiah. Paham kan tuh? Kalau buang kupiah betetapihan kada cucuk jua. Ya kalau bentang di kada usah gin bulik bebulang-bulang. Tasbih ganal kaya biji salak ngitu nah. Gitu tuh. Duduk di higa supir sepanjang jalan Yasin pang dibaca. Gitu. Urang di motor hinip kada nang pandirnya. Di urang wali takurung. Gitu. Gitu. Imbah turun kada bayar ta. Ya supir terima kasih. Kami selamatan dunia akhirat. Ah, gitu kan. Nah, jadi itu buntung itu lah. Jadi itu aja pasan ya kupiah, tapi handak membuang tapi ja ayu ja besalawar. Napa gerang alamat santri buntung ai. Alamat pundukan kada usah humul tuh kada usah menyembunyiakan khususiat. Napa nang disembunyiakan? Baca kitab aja kada bisa. Tuh Jurumiyah banyak lagi hutangnya. Iya, paraya ah. Jahir barang dibagusakan, mudahan kena batin bagus. Napa nang diruntuh-runtuh? Urang nang tasawuf itu meruntuh jahir karena urang isinya ada. Kita isinya kosong, tong nyaring bunyinya. Jahir barang bagus. Mudah-mudahan kena beisi kena. Amin ya Allah. Nah, dinta kada usah nang humul menyembunyiakan khususiat. Apa khususiatnya wali kada? Ya Allah, buntung baca kitab aja kada bisa lagi. Nah, dinta bulik nang berengsel, belipis nang inggan landau, baju kaos, bejambul, kacamata penjahat, kacamata hirang. Ya kalo, cangang ke depan, sekali dibuka harum, eh, tisu urang. Nah, itu kacamata penjahat ngarannya. Paham ai kalo? Nah, itu ada saku urangnya. Paham buntang? Alamat jangan dibuang. Sembahyang itu alamat orang Islam. Syiar, syiar jangan dibuang. Jangan dibuang. Sama ajan sama. Ajan itu syiar. Paham? Ajan itu syiar. Gitu tuh. Munnya ada urang kada sanang di ajan, berarti urang tuh di hatinya kadada sayang lawan agama inya. Mudahan paham. Nah, paling diperhatiakan nih kita langgar ke langgar, masjid ke masjid. Paling diperhatiakan jangan sampai entah pembacaan kaya ulun ini, jangan sampai pembacaan ulun masuk ke langgar di sebelah atau masjid di sebelah, berarti nyaring banget tuh. Jangan maras urang terganggu kaina. Kita munnya sembahyang tepaimbai buntung ai, nyaring langgar sini nah masuk ke langgar urang. Allahu Akbar jar. Langgar di sana umpat rukuk. Padahal imam di muka belum karena imam kita di sininya nyaring. Paham insya Allah. Inta. Coba buka Fathul Muin buntung lah. Di Fathul Muin itu inggih bisa dikatakan kada nyaring kita mendengar urang bemaulitan. Kita mendengar urang pembacaan. Cuma suaranya tuh kada jelas. Itu dianggap belum nyaring. Berarti masih kada papa gitu ta. Oleh karena itu jar munnya ajan berbilang nggih sunat kita manyahuti. Paham ya lah? Nah, apabila ajan berbilang di kampung-kampung itu beberapa ajan, cuma kalimat ajan tuh kada jelas, itu kada sunat disahuti. Sudah paham? Nah, jadi sama ini aja, seandainya nyaring jua, cuma nyaring itu masuk ke langgar urang, ke masjid urang tuh bacaan kita, ceramah kita kada jelas. Cuma bunyi urang bebacaan ada. Kada apa-apa itu. Paham ai lo Buntong lah. Itu ta. Anu apa yuk, jaga apa, jaga apa ta? Lain jaga perasaan lah ya. Anu toleri tu apa? Tiluriransi. Nah, ngalihnya manyambat toleransi. Jadi kan di langgar situ yuqaddar biqadriha, langgar sini yuqaddar biqadriha. Munnya di langgar situ kanyanyangiran atau kita kanyanyaringan sampai ke langgar urang. Apa guru rahatan caramah belucu-lucu kisah latu-latu tadi. Mendengar ka urang sembahyangan Isya, habis imam tatawa. Ya. Bedosa kita. Paham pandir ulun? Itu aja. Nih di kampung di mana kah, di mana kah? Di mana kah, di mana kah? Artinya jangan sampai sembahyang nih lah. Munnya sudah bemaulitan habis sembahyang kada jadi masalah. Salama jam 10, salama jam 10 ke bawah itu kada jadi masalah. Paham ai kalo? Nih nang sembahyang. Sini bemagrib, situ bemagrib, sini beisa, situ beisa. Sini acara, di situ acara. Usahakan, silahkan nyaring, cuma dengan catatan jangan sampai nyaringnya tuh jelas kemasukan ke langgar urang, ke wilayah urang. Sangkaan makmum di belakang, imam di muka, rukuk. Kada tahu nang Allahu Akbar itu imam langgar sebelah. Itihi imam kita, ai belum lagi. Nah, akibat kanyaringan ta. Nah, jadi itu pasan ta. Jadi sekali lagi ajan itu syiar. Bulih nyaring, bulih. Bulih nyaring. Cuma ingatakan nyaringnya harus ada batasan. Itu dijaga banget supaya jamaah ke jamaah jangan behual. Penting banget ta. Dan tiang agama, tiang, tihang, tihang agama gitu ta. Sebenarnya agama itu diambil daripada aqama. Abah Guru Sekumpul ada dulu, sini bekisah. Aqama. Aqama itu nya kan urang Arab Yaman, Arab Tarim, nggih, mereka terkadang membaca qaf itu teka mana? Teka agin. Ya gaum. Ya gaum itu artinya ya kaum. Hal indak igamah. Urang kan iqamah. Ikam beigamah lah. Kita nih turis-turis umpat jua menyambat igamah. Padahal tulisannya iqamah. Jadi qaf besar itu jadi agin. Paham? Berarti kalau aqama, aqama berarti dibaca menjadi agama. Nah, aqama itu kan diambil kata-kata iqamat, iqamatus shalah. Berarti dalil menunjukkan sembahyang itu berarti urang beragama. Mudahan paham. Itu bahasa Indonesia diambil daripada bahasa Arab. Lawan dalil menunjukakan Islamnya kita Indonesia ini datang daripada habaib-habaib dari Tarim Hadramaut. Nah, nyata dulu Wali Songo, kita tahutang jasa lawan habaib. Apa habaibnya? Darahnya darah dari Tarim, dari Hadramaut. Gitu. Coba pian perhatiakan bendera Tarim itu, benderanya tiga warna. Ulun kalumpanan susunannya. Punya ada merah, ada putih, ada hitam. Coba dijinguk kena lah gitu. Waktu ke Tarim, hirang, hirang. Putih, ada merah, ada hitam. Nah, hirang itu munnya dicarik jadi bendera Indonesia. Berarti bukan kayaknya lagi, bukan kayak, berarti Indonesia itu benderanya aja iktibas lawan bendera Tarim Yaman Hadramaut. Kita Syafi'i lah. Tarim Hadramaut Syafi'i. Kita ahli sunnah lah. Tarim Hadramaut ahli sunnah. Bahkan wirid-wirid bacaan kita datang dari Tarim. Paham insyaallah? Maulid Al-Habsyi, Ratib Attas, Wirdul Latif, Ratib Haddad. Itu dari Hadramaut. Jadi oleh karena itu ujar Abah Guru Sekumpul bahari, ujar sidin, Sekumpul ini iktibas, maambil nur pancaran ke Solo. Habib Anis kah? Nah, Jawa Tengah, Guru. Jawa Tengah. Habib Anis Solo iktibasnya ke mana? Ke Tarim, ke Hadramaut. Ya kah? Habib Ali Al Habsyi. Nah, Tarim Hadramaut iktibasnya ke mana? Ke Madinah. Ya, nang musala abah kita, Abah Guru Raudhah itu kan, itu kaligrafi bentuk itu kan Madinah tuh. Gitu. Mudahan paham, insya Allah. Jadi munnya duduk di Sekumpul, di musalanya, punya seakan-akan duduk di Madinah. Rasa-rasa di hadapan kuburnya Nabi Muhammad. Mudahan ditolongi sama kita. Amin ya Allah. Kan iktibasnya sama kita. Kita Banjar, kita Sekumpul, kita Martapura, ke Solo, Solo ke Hadramaut, Hadramaut ke Madinah. Kalau orang belajar mantik tuh ambil had asgar, ambil had akbar, buang had ausat. Ya kah? Baik itu had ausatnya ula atau wusta, di tengah, kedua, ketiga. Dinta buang Solo, ya kah? Buang Hadramaut, timbulakan Madinah. Mudahan rasa di Madinah. Amin. Sama itu kalau belajar tajalli itu nah. Tajalli akbarnya ditimbulakan, had ausatnya dihilangakan. Dintu pandangan hati itu dintu sama itu. Itu syiar namanya. Nah, jadi alhasil jangan tinggalakan sembahyang. As-shalah imaduddin. Sembahyang itu tiang agama. Faman tarakaha faqad hadamaddin. Siapa yang meninggal sembahyang sama meruntuh agama. Agama tuh buntungai tiga. Al-ad-din lafzun musytarak. Din itu lapasnya musytarak, lapas satu makna berbilang. Din, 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 din. Jatuddin, orang yang mempunyai agama. Din itu apa, Guru? Tiga. Satu, akal. Akal. Berarti pahamannya orang yang merusak agama sama merusak akal. Sudah paham? Yang kedua, din itu bisa diartii hati, akhlak. Ni kulub, kulub hati. Tadi akal, ni hati. Din, din, din. Berarti orang yang meruntuh agama, merusak agama, garis miring kada sembahyang lima waktu, orang tuh sama merusak hati. Yang timbulan ria, ujub, sum'ah, penyarikan, kada penyembahyang. Kada penyembahyang, orang kada penyembahyang. Di rumah tangga tuh rancak pengalahian. Gitu, nang penyembahyang aja bakalahi. Cuma takurang. Qillatul, qillatul munazaah. Kata kakilah itu kan sedikit. Ngaran bakalahi laki bini itu wajar. Ya kalau bentang, itu tulisannya gin, selamat menempuh bahtera rumah tangga. Bahtera tuh laut kada? Bahar, bahar. Bahar tuh kan laut, fil barri wal bahar, bahar. Bahtera rumah tangga. Berarti orang bekawin itu kayak naik kapal di atas laut. Ngaran laut baumbak kada? Pasti ada umbaknya. Mun kada baumbak di sungai. Tasalinya sama itu. Paham? Rumah tangga tuh pasti ada dintu nah. Hatta rumah tangga Nabi kita Muhammad. Ada kalau Siti Aisyah dipadahkan selingkuh lawan Safwan kah Supian kah? Lawan Safwan. Supian kawan kita. Safwan. Ha, dintu beruntung ai. Bah pian masalah ujian rumah tangga. Parak bepisahan. Nabi kita musyawarah dah. Kayapa nih Aisyah? Ujar sahabat, talak aja Nabi ai. Ada aja bebinian lain. Wah, pian sampai ke garing Siti Aisyah. Bapak ada garing. Ha, dintu. Cuma itulah rumah tangga. Masing-masing pasti ada ujian rumah tangga. Pasti ada ujian rumah tangga. Itulah anu bahtera rumah tangga. Cuma munnya penyembahyang, insya Allah kapalnya kada mau hancur. Amin. Nah, jagalah, jaga. Jadi dua sudah. Agama itu akal. Agama itu hati. Yang ketiga, agama itu adalah syariat, perbuatan. Berarti orang yang merusak agama sama merusak syariat, merusak perbuatan. Arkanuddin salasatun, aqlun wa qalbun wa af'alun. Imanun wa islamun wa ihsanun, tauhidun wa fiqhun wa tasawufun. Mudahan paham insyaallah. Dinto, jadi jaga sembahyang. Sembahyang tuh munnya ada orang kada sembahyang, itu tasawufnya sasat, tauhidnya sasat, fikihnya sasat, selesai. Karena man taraka salah, as-salah imaduddin. Faman tarakaha faqad hadamaddin. Siapa meninggal sembahyang berarti inya meruntuh agama. Agama tadi tiga. Akal, hati, perbuatan, gawian. Berarti siapa yang meruntuh agama, garis miring kada sembahyang, berarti merusak akal. Dimapa handak makrifah lawan Allah? Karena akal ini alat makrifah. Sifat 20 itu kan hukum akli, wajib, jaiz, mustahil. Hukum akli itu tauhid ampunnya. Jadi munnya ada orang belajar ilmu ketuhanan betetangah malaman, sembahyang subuh parai, jangan umpat mengaji ke situ, buntung ai. Sasat. Sasat sama sekali. Nabi Muhammad sembahyang tahajud bangkak batis, kada meninggal. Guru unda wali jar. Ya, mana haratnya Nabi lawan guru, guru harat Nabi. Nabi kita bangkak batis sembahyang tahajud ya Nabi. Adakah Nabi suah, cari sejarah, adalah Nabi meninggal sembahyang? Ada. Ada, ada. Nah, itu. Jadi munnya ada ajaran-ajaran meninggal sembahyang, itu jelas dah akal rusak, agama rusak, tasawufnya rusak, fikihnya rusak, tauhidnya rusak. Sembahyang ja kuncinya, sembahyang. Jaga sembahyang. Tihang tuh. Rumah ini munnya kada betihang napa? Rabah. Itu, rabah. Dan berkat umur. Mudahan umur kita beberkat. Ih, pian munnya sembahyang itu beberkat umur. Beberkat umur. Mun kada sembahyang, umur kada beberkat. Ingatakan kaidah ulun, al berkat fil ibadat duna fil maksiat. Dunal maksiat. Al berkah fil ibadat dunal maksiat. Berkah itu andaknya di ibadat, bukan andaknya di maksiat. Sama itu buntung ai. Itu, sama itu. Jadi berkah itu sama itu. Itu. Ini kayak duduk-duduk sama ini nah, nih, antara maghrib isya nih. Mudahan beberkah. Auqatun, auqatun mubarakatun arbaatun. Waktu beberkah tuh empat. Sebelum tinggalam matahari, berarti asar lah. Setelah tinggalam matahari, berarti antara maghrib isya. Ya kalo, sebelum timbul pajar, berarti sahur. Ya kalo, mudahan kawa bangun pukul 4. Barang ai sembahyang tahajud beberapa rakaat. Ya kalo, lawan ba'da tulu'ul fajri, setelah timbul pajar sampai timbul matahari, tulu' isyraq sama itu. Itulah auqatun mubarakah. Ya kalo, auqatun mubarakah itu, itu. Nah, itu, itu. Mudahan umur beberkat insyaallah. Dan mizan manusia, mizan tuh dacing, dacing. Nilai, nilai. Dengarakan ulun. Jadi nilai seseorang itu di dalam sembahyang, di dalam sembahyang. Itu. Ada tuh apa tuh, ketua mualaf kah apa itu? Siapa? Almarhum meninggal. Cuma orangnya pintar, cerdas, banyak gara-gara sidin orang-orang kafir masuk Islam. Kelumpanan ulun siapa orangnya, anum ja di HP ta. Gitu. Jadi sidin tuh melamar kerja, begawi, cuma begawinya lawan non muslim karena di luar negeri. Pas jam sembahyang, tinggalkan sidin, padahal anu nih, apa ngarannya orang tuh nyambat apa? Handak mendaftar begawi itu apa ngarannya? Apaan? Oh iya, wawancara. Pokoknya sejenis itulah. Gitu. Gitu. Jadi alhasil tinggal lawan sidin, padahal sudah ada nomor antrian. Rupanya pas nomor dipanggil kadada. Inta, rupanya bebulik lagi maambil. Rupanya ditakuni, apa nih kada disiplin nah. Kan dianggap kada disiplin kalau. Inta, jawabannya sama ini aja. Anu, ulun sholat. Arti sholat ini disiplin lawan Tuhan. Kita munnya lawan Tuhan haja kada disiplin, lawan Tuhan haja kada taat, khianat, apalagi lawan manusia, lawan hampian, lawan bus. Manusia tuh mun mau lawan Tuhan kada penyambahyang, urang tuh bisa culas lawan makhluk. Langsung situ sini tarima urang. Berarti urang itu pintar. Napa decing manusia itu menurut sembahyang. Anu buntung ai dangarakan ulun nang hadir-hadir di sini nah. Pian munnya mencari amil sahibul ijarah, entah itu inya jadi begawi di rumah saurang, entah itu di warung saurang, entah jaga toko saurang, mahayal sugih nah. Atau jadi supir menaksiakan mobil saurang, hayal sugih jua. Ya kalo, pasan sebuting, cari urang nang penyambahyang. Pian munnya mau urang tu kada penyambahyang, ayo ta, anu ja kada banyak penumpang jar. Padahal duitnya sudah masuk. Nah, ya nang kada beberkat tu jadinya. Anu culas. Tahu? Lawan Tuhan aja kada sembahyang, inya apalagi lawan makhluk maginnya inya wani. Sampai itu buntung ai. Paham? Jadi jangan mencari urang nang begawi di rumah, di warung, di toko, supir, atau apa aja, urang itu kada penyambahyang. Mengapa garang? Karena sembahyang itu nilai inya. Berarti munnya kada sembahyang berarti kadada nilai. Mencari laki dintu jua. Cari bini dintu jua pundukan ai. Kriteria nang wajib itu dua jar baguru. Satu, penyembahyang. Dua, ketuju hadir ke majelis ilmu. Pundukan nah. Paham insya Allah? Insya Allah. Gitu. Ini naik rating pundukan insya Allah. Nah, sudah. Dan amanah daripada Tuhan. Amanah. Sembahyang ini amanah. Gitu. Amanah itu bukan akal aja. Amanah itu bukan jabatan aja. Amanah itu bukan duit aja. Amanah itu bukan wadiah aja. Amanah itu bukan jadi bendahara aja. Sembahyang pun amanah. Bahkan amanahnya langsung dari Allah. Apa sembahyang ini buntungnya tidak ada ibadah yang langsung lawan Tuhan kecuali Isra Mi'raj, sembahyang. Jakat, Jibril turun. Puasa, Jibril turun. Ya Allah, haji, Jibril turun. Sembahyang, Nabi Muhammad naik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sembahyang jangan dipenghawai. Sembahyang jangan dipenghawai. Sembahyang tu Nabi naik, bukan Jibril turun. Nabi naik menerima perintah sembahyang tu nah. Yang lain-lain turun. Sembahyang Nabi nang naik. Kada usah liwat Jibril, langsung dari Tuhan. Berarti ibadah sembahyang ni masya Allah tabarakallah. Nah, berarti sembahyang amanah. Apa ulun lihat di dalam kitab, nggih, ilmu pamulaan yang diangkat adalah ilmu fikih. Babnya bab paraid. Paham? Babnya bab paraid, ilmu fikih. Babnya bab paraid. Nah, itu nang guru Anang Syarani Arif tu ja abah guru katuju membaca kitab fikih, apalagi hadis. Kitab hadis itu hampir-hampir rata-rata itu kutubul fikih. Coba buka kitab hadis. Bukharinya kah, Muslimnya kah, ya kah, Tarmijinya kah, Abu Daudnya kah, Nasainya kah, Ibnu Majahnya kah. Itu kami kita belajar di Darul Hadis hampir-hampir fikih. Paham? Jadi fikih ini langka. Langka. Nyatakan fikih itu syariatnya Nabi Muhammad. Tasawuf itu akhlaknya Nabi Muhammad. Tauhid itu adalah akidahnya Nabi Muhammad. Pelajari yang tiga itu. Mudahan di diri kita ada Nabi Muhammad. Di otak kita ada Nabi Muhammad. Di dada kita ada Nabi Muhammad. Di gawian kita, di syariat kita, di fikih kita ada Nabi Muhammad. Lil itiba, lil itiba, lil itiba. Kita munnya kada belajar sifat 20, kaina akidah kita kada kaya Nabi Muhammad. Paham? Akidah ahli sunnah wal jamaah. Belajar fikih, kena rukuk sujud kada kaya Nabi Muhammad. Belajar tasawuf supaya akhlak kita sabar syukur kaya Nabi Muhammad. Kada mau kada belajar, kada mau kada belajar. Ilmunya ada, contohnya ada. Mau'izatun hasanahnya ada, uswatun hasanahnya ada. Ya lah, Qur'annya ada, Nabi Muhammadnya ada. Ya lah, anu, nabiyun mursalnya ada, mursal bihnya ada. Sama itu. Ya lah, nabinya ada, mukjizatnya ada. Jadi kita ni untung diisi nabi uswatun hasanah, diisi Quran menjadi mau'izatun hasanah. Jadi ilmunya ada, nang mempraktikakan ilmunya ada, sawat kada paham, talalu kita nih. Untung kalau beisi Nabi Muhammad, untung kalau beisi paguruan. Nah, dinta, mudahan tambah cinta lawan Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Han, dinta ta. Jadi amanah buntung ai. Nah, adapun sifat, sifat pulang. Sifat. Adapun sifat mahmudah kena di hari kiamat nang diangkat dua. Al-haya wal amanah. Sifat malu dan sifat amanah. Kita sekarang banyak nang kada malu. Menggawi maksiat tu model kebanggaan, kekelangkangan, diarayakan, dilihatakan, nang membuka aurat, ya kalo, naudzubillah min dzalik. Mudahan kita selamat dunia akhirat, amin. Itu tuh jaga tuh, jaga, jaga banget. Artinya ada malu, malu supan gitu. Urang bahari itu munnya kada bakarudung supan. Ya kalo, urang bahari munnya menggawi maksiat supan. Supan lawan diri, supan dengan Allah, supan lawan makhluk, supan karena al-haya minal iman. Mudahan ada malu. Amin ya Allah. Yang kedua amanah. Nah, amanah ini ulama banyak mentafsirkan adalah sembahyang. Berarti tanda-tanda akhir zaman terangkatnya amanah. Berarti kalau amanah kita artii sembahyang, berarti tanda-tanda hari kiamat, berarti banyak orang yang meninggal. Jadi munnya ada di rumah tuh orang kada sembahyang, berarti orang tuh kiamat sudah. Kiamat sugro. Sekalipun kada kiamat kubro, kada kiamat usto. Gitu. Jadi siapa yang meninggal ibadah, orang itu hukum kiamat sugro, hukum mati. Karena mati itu kiamat sugro. Gitu ta. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan pintu rajaki. Nah, sembahyang tuh pintu rajaki, buntung ai. Sembahyang. Apalagi sembahyang duha. Jangan sembahyang duha, buntung ai, sembahyang qabliyah aja nah. Qabliyah subuh. Buka kitab Maraqil Ubudiyah, syarahnya Bidayatul Hidayah. Siapa yang sembahyang sunat subuh, dengaran ulang. Qabliyah subuh itu ada tiga fadilah, tiga fadail, tiga khasais, tiga keistimewaan. Satu, rezeki insya Allah datang ke rumah. Rezeki seandainya dicari jua kada malapahi, kada mauyuhi. Seandainya turun jua, ayo sembahyang sunat subuh. Yang kedua, orang yang menggawi sunat subuh itu qillatul munazaah bainal usrah. Sedikit bakalahi dua laki bini. Ada orang datang ke rumah ulun, Guru Anur, kami ini rancak pangalahian, Guru ai. Ada nang handak bapisahan. Adakah amalannya supaya jangan pangalahian? Ujar ulun, anu, jangan panyarikan. Nyata ai, Guru ai, ya. Sarik itu nang jadi bakalahi. Adakah amalan selain panyarikan kita? Itu kan panyarikan itu masalah hati. Hati ini terkadang emosi, Oh, kayak ini barang, amalakan sambahyang sunat subuh. Urang yang melaksanakan sholat subuh, insya Allah kada mau pengalahian. Nang nyata rahatan sambahyang dulu. Kada malabio kada. Hati itu lunak, insya Allah. Lunak hati itu lunak. Anu, kada karas, kada batu. Ada kenyut-kenyutnya. Anu, ibaratnya sarik itu kada jadi. Nah, dintu qillatul munazaah di kitab itu. Yang ketiga, bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar. Inya selamat daripada sifat munafik dan selamat daripada api neraka. Nifak itu ada keinginan handak menggawi maksiat, handak berzina, handak ninuman, handak mencium anak acil. Anu nih, nang anunya nih, hati ini nah. Hati ini tuh nifak ngarannya. Jadi munnya kadada iradat syar, apalagi menggawi syarnya, iradatnya aja kadada. Kita penting banget jua nih maksum nih, mahfuz. Hati itu kada kepingin. Umpat betakon, adalah orang kada bisa makan durian? Ada. Ada. Jangan makan durian, mencium baunya aja handak muntah. Ada makhluknya. Kada usah angkat tangan, kada usah. Ada, kada kawa ai lah. Adalah orang kada bisa makan rambutan? Ada. Raffi Ahmad. Orang sugih kada bisa makan rambutan sidin, beri marasnya. Kalau kita kada mayu rambutannya. Ya kalo, cuma rambutannya kada ada pulang. Han. Iya kalo bontong, kada kawa ai urang kada kapingin. Padahal durian tu mubah kada. Bukan perkara makruh, bukan perkara haram. Ternyata ada makhluk yang kadada kepingin makan durian. Ini kita nih nah, mudahan kada kepingin maksiat. Sudah paham? Ulun percaya Nabi itu maksum. Ulun percaya wali itu mahfuz. Mereka itu geritik hati, jangan menggawi. Geritik aja kadada. Buktinya ada kalo urang kada kepingin makan durian. Selesai contohnya. Kada ngalih, kada maulah contoh maksum mahfuz tuh. Nah, ada itu. Nah, mudah-mudahan berkat baca wirdul latif, Latif Haddad, berkat membaca salawat lawan Nabi Muhammad, entah itu Dalail, Maulid Al-Habsyi, Azab, ya kah? Atau tadi sembahyang sunat subuh, mudahan hilang sifat nifak. Sifat nifak tuh munnya hilang di hati, hilang iradat handak kada baik tuh hilang. Ibaratnya buka HP itu kada kapingin nang maitihi nang kada baik tuh, nyaman skip aja. Paham jua kada skip? Dilaluinya aja. Padahal ada tuntunan-tuntunan nang kada baik. Anunya, inya katuju amalannya sembahyang sunat subuh. Kada kepinginnya, kada kepinginnya. Nah, mudahan kita ditulungi sampai ke situ, insya Allah. Baca wirdul latif, baca salawat. Jadi dangarakan ulun, munnya ada di hati kita geritik keinginan menggawi maksiat, itu dalil kita kurang salawat lawan Nabi Muhammad. As-salatu ala Muhammadin taqumu maqamal murabbi. Orang yang bersalawat lawan Nabi Muhammad, salawat itu menjadi murabbi di hatinya, menjadi tarbiyah, pembimbing. Kada kepingin. Mengapa kita ada kepingin itu, kepingin ini, apa itu ininya maksiat? Itu dalil di hati kita kadada murabbi. Mengaku itu guru kami tuh, nyaman ai mengaku di muntung. Sidin mengakulah kita murid sidin. Mudahan kita dikakui oleh guru, kita nih murid sidin. Amin ya Allah. Nah, sudah. Dan seperti apa tuh? Supermarket ibadah. Sembahyang tuh apa aja? Supermarket, bukan minimarket. Supermarket. Ini Kimul, Datumul, Cucumul. Wah, ini kam. Salawat adalah di sembahyang. Tasbih tahlil adalah di sembahyang. Zikir adalah di sembahyang. Puasa adalah di sembahyang. Haji adalah di sembahyang. Zakat adalah di sembahyang. Syahadat, seluruh ibadah tacabur di dalam sembahyang. Berarti munnya urang menggawi sembahyang sama tagawi anwaul-anwaul ibadah. Jangan tinggalkan sembahyang. Berarti pahamannya sama ini. Urang yang meninggal sembahyang sama meninggalkan seluruh macam-macam ibadah. Karena kan sembahyang supermarket. Supermarket tuh buntungnya langkap, sampai gigi aja palsu ada bejual. Paham ya lah? Kan super Ngarannya gin super, lain mini. Kalau minimarket ayulah kurang. Ini super. Sembahyang itu supermarketnya ibadah. Seluruh ibadah tacabur di dalam sembahyang. Tagawi sembahyang sama tagawi seluruh macam-macam ibadah. Berarti munnya tagawi bermacam-macam ibadah, ganal kada pahala sembahyang? Ganal. Kita pangulir dah baca Quran, kita pangulir sudah zakat, kita kulir sudah puasa, gawi sembahyang. Seluruh ibadah itu ada di sembahyang. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan hadrah Malikul Mulki. Idza dakhala fi shalah, dakhala fi hadratillah. Tuhan open house. Kalau kita naik ke rumah pejabat, presiden, ngalih. Belapis-lapis rumah urang. Urang sugih itu lihat, pagernya aja tinggi. Maling tetangis naik. Hanyar tergantung di pagar sudah. Ya maling kada jadi barang naik. Ya kalo? Kada kawa masuk, urang besatpam, besekuriti. Nah, kada kawa. Nih lihat Allah nah. Jadi siapa sembahyang lima kali sehari, inya open house lawan Allah. Paham jua kah open house? Iya tak? Itu tak. Abahnya kada paham. Iya, anaknya paham. Nah, kemudian ulang sambungannya, dan tempat munajat kepadanya. Nah, munajat, munajat tuh bepandir beduduaan, kawa rahasia. Tempat munajat ngarannya. Guru Anor, kawakah bepandir ampat mata? Ujar ulun, tiga gin kulawan. Asal situ aja bakijim sebelah. Gitu. Nah, itu namanya munajat ngarannya. Munajat itu lebih apa yo, lebih khusus daripada mukalamah. Munajat tuh urang beduduaan. Itu tamu tapi imbai nah. Ini bedahulu, apa ikam? Ulun kaina aja guru aja, ulun dudi-dudi. Duluakan dulu yang lain. Ulun ada handak bepandir ampat mata lawan pian. Ulun agak supan bekisah di hadapan urang. Oh, rahasia nih. Inta. Ikam pang apa? Ulun ampat mata jua guru ai. Nah, ampat mata behabis. Paksa dikeluarakan berataan. Itu ta. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan apa tuh? Kawan kah? Dan kawan yang menyenangkan di kubur kaina. Dan awal dihisab di negeri akhirat dan dijadikan surat izin, surat izin masuk surga. Masya Allah. Berarti munnya kadada kartu sembahyang, parai, kadada anu, kartu vaksin, kadada SIM. Jadi surat izin masuk surga. SIMS. Berarti bacaannya semes. Nah, surat izin masuk surga. Apa guru kartu, apa guru? Kartu sembahyang. Tiket, tiket. Tiket. Berkata Ibrahim An-Nakha'i, "Idza ra'aita rajulan yukhaffifu ruku' wa sujud, fatarham ala iyalih," yakni rahima yarhamu, fatarham, yakni min diqil ma'isyah. Artinya, apabila engkau melihat laki-laki tiada tumakninah di ruku' dan di sujudnya, apalagi kada ruku', kada sujud, kada sembahyang neh, maka beri kasih sayang kepada anak istrinya. Mengapa? Karena susah hidupnya. Seandainya berduitnya, duitnya kada beberkat. Man taraka salatal asri faqad habita amaluh. Siapa yang meninggal sembahyang asar, maka runtuh amalnya. Untung amal kada iman. Amal apa guru? Dua riwayat hadis. Amalul akhirat, napa nang gugur? Sawabuhu. Yang gugur tuh pahalanya. Biar penyadakah, cuma kada penyambahyang, pahala sadakah parai. Nya aqimussalah wa atuz. Ada kalau di dalam hadis, mengapa puasa Ramadan ibadahnya ibadah Idul Fitri, fitrah, zakat, siapa yang puasa Ramadan 30 hari, maka puasanya terantung-antung, ya kah? Antara langit bumi, lalu inya Bapitrah. Maka si fitrah itu menaikakan pahala puasa ke hadrah Allah. Artinya pahala puasanya makbul. Dinta. Cuma jangan gagal paham. Aku tahun ini ja kada bapitrah sako. Jurang nang apa? Napa nang diangkat-angkat jar. Aku ja sebulanan kada puasa jar. Nah, salah pulang. Paham ai kalo? Kakanakan hanyar lahir dipitrahi, urang gila dipitrahi, ya kalo? Padahal nya kada puasa. Jadi jangan gagal paham. Nah, sedangkan zakat, puasa tergantung dengan zakat. Berarti zakat pun tergantung dengan, karena aqimus shalah hanyar wa atuz zakat. Berarti pahala sadakah itu kada diterima Tuhan jua kecuali sudah beres salat. Mudahan paham insyaallah. Jangan tinggalakan sembahyang buntung ai. Apa faedahnya kita amal-amal ibadah lain munnya tatinggal sembahyang? Cuma jangan gagal paham jua. Aku ni ja kada penyembahyang, kada penyadagahin jar. Nah, salah ja jua. Paham lah? Taqlilul ma'asi matlub. Mengurangi maksiat itu disuruh. Mudah-mudahan berkat sembahyang, mudahan amal-amal ibadah lain tabuka tagawi. Amin ya Allah. Handita. Paham insyaallah? Insyaallah paham. Dua, siapa yang meninggal sembahyang asar, apalagi sembahyang nang lain, itu faqad habita amaluh, yang gugur itu amalud dunia. Apa yang gugur? Barakatuhu, berkatnya. Biar banyak ulih duit, bajuhur kada, baasar kada, duitnya kada ngangaruan habis. Duitnya kada beberkat. Mudahan hidup beberkat. Mudah-mudahan kita dan zuriat kita sampai hari kiamat termasuk orang-orang yang mendirikan salat dan wafat kita di dalam husnul khatimah, yakni tiada ada dosa dengan Allah dan hambanya Allah dan maghfirah dan rahmatnya Allah Ta'ala. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam. Malam ini malam, tulis, tulis, tulis. Malam ini malam Rabu tanggal 21, tanggal 31 Januari 2023. Bulan Arabnya berapa? Ini Rajab, apa ada Rajab nih? Hah? Berapa Rajab, jar? 10, 10 Rajab tulisi. 10 Rajab 1444. 44, 1444. Sudah ditulis lah. Anu tanda mengaji barang ai. Jadi kena cucu buyut. Oh, masya Allah. Kai tamat mengaji lawan Guru Anur. Di tengah-tengah kosong nah. Dia turun berarti. Kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.